hapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Mga tugang, Henry Masada po, ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan na dapat mga tugang masabutan asin malinawan, tanganing ansarong problema masolusyonan. Ini po ang hapot sa DCGB. Ngunyan pong aldaw, mga tugang nin Martes, Pitsa 30 na, kan bulan na Agosto. Aga palan mga tugang 31 na Huwebes palan, Salbatana, Birna, madadangog ta na mga tugang si Jose Marichan. Madadangog ta na naman si Jose Marichan. Nasa ere na, kita po mga tugang sa bilog na mundo daw. Ang nasyon, mga tugang na may pinakahalawig, mga tugang na selebrasyon kan Pasko. Yan. Okay, so yan po ano yan? Ang mga ano yan, sabi nga ni, nagiging kwang kita, nagiging maugma na. Mga tugang tapas ko na. Yan, 'di ba? Pag Pasko na, mga tugang bonus na. Okay, o bueno, mga tugang, diyan pong hapon, imbitaran may po giraray kamo ha, inutong ko na ini bago tabi sa ano yan, sa iba pa niya itong mga isyo. Sa tuya tabing palibot sa probinsya Canalbay, dahilan mga tugang sa kita baga na mo problema kita sa supply sa kuryente, may mga problema kitang kinakahampang mga tugang sa kuryente, digdi po sa tuya na palibot. Pag nagpalsok, problemado kita, mga tugang permi. Natuod na kita na nakadepende kita mga tugang sa supply nin kuryente na hali sa geothermal, di ba? O kung bako hali yan sa hydro power plant na iyong pagdi-develop kan sa tuya tabi na mga pribado asin mga tugang kan sa tuya tabi na gobyerno. Kita, igo po mga tugang kisalong alternatibo na supply nin kuryente sa siring mga tugang sa pig-apod na solar energy. Nagbasa nga ni ako sa online, mga tugang sa Google, sabi nga ni, sa kadakulan, mga tugang, ansaro tabi sa source nin energy na day maubos mas kinuarin, iyo po mga tugang ang solar energy. Kaya na kayo rin supplyan ang bilog na mundo. Kung kita, mga tugang, maggagamit sa nakan mga teknolohiyang ginagamit kayo ni, asinsiring man, saro mga tugang na paagi para maproteheran ang satuyang palibota. Sabi, inida po na solar energy, mga tugang, is environment friendly. Diba? Iyan ang pag-iristoryahan ta. May mga solar panel kamo dyan sa mga harong nindo. Magayon, taigwa na po kita. Series of virtual forum po ini. Mga tugang na pwede tang madangog dyan na hapon. 1:00 hanggang 2:00 po nin hapon. Pwede pa ka muna mag-join mga tugang sa virtual kan sa Muya Tabing Estasyon. Asinsiring man pwede po ka muna dangog sa radyo. Magpartisipar kita sa paaginin paghapot po sa paagikan sa kuyang number. Tako po ang ma-host taod-taod. 1:00 hanggang 3:00 po yanin hapon. Sa Forum on Alternative Energy. Ang tema kaiyan in search for alternative energy sources, the power problem in Albay.
Ang saro sa pwede nakakatabang-tabang sa tuya para mga tugang maiwasan ang problema ta sa halangkaw na bill, iyo po ang solar power. Dakol na, kasuapon nga ni, kasubang kachat ko si Primong Chamsunyaga, diyan sa Kapitolyo, siya pala iguana. Dakol akong mga nagkailing na mga amigo na may mga solar panel na sa sendang mga harong. And with that, mga tugang, gari, sinda po, pigi-enjoy na ang buhay, dahil ang taday ka na magapara problema sa bill. Tabi sa APEC. Ako, ang dati kong pigbabayadan sa bill, siguro mga nasa 2,000 plus, mga 2,000 plus, salbatan na niya, nag-abot na ki 5,000. And, ini po mga tugang na pag-increase kang produktong petrolyo, may domino effect ini sa presyo mga tugang kan kuryente at abangan nindo yan sa mga masunod na mga bulan. Sisay ang mga speakers tataod-taod, mga expert ini, ay kinaraman po mga tugang sa siring na bagay. Mga expert po ini. Magdangog ka mo, magpartisipar sa paginin paghapot o mag-join ka mo sa tuya tabi na virtual Zoom. Tod, announce ko tabi ang link. Announce ko tabi tod mga tugang ang link. Para kamo, mga tugang pagpartisipar. Okay? Now, unipon mga speakers, primero, si Senador Sherwin Gatchalian, matao siya mga tugang kansayang keynote speech. Uyog-uyogon man, sinaroon sa tuya na keynote speaker junior. Ako nga ni, garo di ako nababagay digdita. Mga matitibay ini. Ang trabaho ko digdi mag-MC. Now, Senador kan Republika kan Pilipinas, Vice Chairman po kan Senate Committee on Energy. Dagon dito kung ano man ang sayang pahayag mapadapitig di. Number 2, ang mga guest speakers ta po iyo sinda Mr. Aldren Samson. Aki pa ni Junior. President po and CEO Infinity Imperial Solar Solutions. Ang Infinity ninda, ang spelling litrang, anong tamang spelling kang bako ay ang Infinity? Infinity, tama? Ang spelling kang Infinity ninda, Infinity. Yan. Iya po tataod-taod yan kung natataarog kayo. May meaning ini po, mga tugang. Igway ning meaning, tabi, ang infinity, baga I, di ba? I-N-F-I-N-I-T-Y. Sinda, infinity. E-N-T-I-N-T-Y. Imperial Solar Solutions. Ang topic niya, The Story of the Philippines First Community Solar Developer. Uyog-uyogon man yun ang sa indang subdivision. Ang nagpapailaw, mga tugang tabi is solar power. At de ko lang na-research de ko lang na-follow up kanya kami duman sa Garusing Kuala Lumpur ito. Tahabang kami yaon sa eroplano, may hiling mo mga tugang sa airport kang Kuala Lumpur. Igwa ki mga solar panel. Buda sa mga kataraning ng mga building. Tabi. Sarong klase nin kuryente na makakatabang sa sa satuyang industriya. Ang sunod mi pong speaker, mayapod kita. Hello, good afternoon. Good morning. Morning, Migo. Yes, Migo. Maray na aga. Ang saan mo, Infinity? Ano? Infinity. Oho. Ayo. Pag dahil ng beer, Infinity na kita. Ano? Pag Infinity na kita. May ano? Pag Infinity na kita. Pag Infinity na kita. Borang beer. Pasabay ka na naman. Gariba naman na nasa isip mo na naman. Ano sa'yo mo? Keynote? Beer na lang. Tapos sa'yo mo, keynote speaker? Yeah, si keynote speaker. Samat pag amigo. Keynote de, karuan.
Sino ba nga ni Migo? Latosunta ka na. Sarabayon ka na. Hindi na. Tultul lang ururunta naman ko niya na aga na naman na. Ito Ani kadua mga antapik taon dago kanindo ini. Tako kaya nagdangog ko yan na pili ka ngayon magpababa kang kuryente mo sa paagikan mga solar power nin 30%. Tawa pa lang yun na 80%. Yan. Taon na siya yun. Installer pala ni solar panel. 50%. Di ba? Pwedeng 100%. Daw ganin doon. Sabi, ang speaker dyan, si Mr. Mike De Guzman, Presidente as in CEO, Solaric Philippines, magagabat ini pala. Ang topic niya, cutting your electricity bill by 50% to zero. The Solaric way. 50% mga tugang to 80 to zero. Ano hindi kita magparadependent mga tugang supply ng kuryente? Number 3 po, Charlie Aiko, Chairman and President, WIGEN Philippines. Shifting to renewable energy for a sustainable, reliable, and affordable power. Saka, ini nga ning DCGB building ka, ito, gusto mo nang banigan kay solar power dyan sa rooftop. Kaya lang, halang ka, pag magpaparos, pag bagyo. Pero, ang solusyon pala, sabi kang texter ta kasuwapon, niya paano nga Mr. Maceda kung nagbabagyo? Ang technique pala ka iyan, papanoon mo ang baterya, ifo-full mo ang baterya mo. Bako John? Di pagbagyo, tanggalon mo so mga solar panel mo. Ngani, isaray mo, tapos pagkagay, balik mo naman. Hindi ka na magpara-istorbo kan mga installer kan, tandaan mo so tinanggal mo. Takunday kan, maapod na naman ka mo kay junior na naman na. Diba? Tandaan mo so, kon mo, so ako ang gigibo ko John, ngayon matanggal ako kan mga kung ano, ngayon speaker sa electronic, pikikuluran ko yan, blow, o naman ang blow. Titipan ko, may tape yan, tape. Para matandaan. Yan po. Now, sarapang speaker ta, Miss Jasmine Mendoza, South Luzon Regional Director, Hybrid Solar Solutions Incorporated. Yan. Ang topic niya, providing solar-powered alternative to rural communities. Yan. Sa rural communities ngayon, Rapu-Rapu, dyan sa San Francisco, sa mga humapo, o yan sa humapon, mga arayo sa sentro, mga tugang, kung paano magkaigwa dyan ki power tabi sa paaginin solar. Aram ko, dakol na niya nagagaramit kay ni. In fact, uyan na Rizal Street na baga, solar powered baga yan. Uyan na sa tabon-tabon to Kamalig, may tinampo, tumalabog. May tinampo dyan, kang inot, nakaagya, kung natangan niya ako initawara inikikuan, kiilaw. Ito pala mga tugang mga solar-powered ang street light dyan. Igwa na ki mga araw kaya. Uyan sa Rawis. Igwa na kita mga tugang ki mga solar-powered na street lights. May mga harong na kita na nagagamit ki solar energy. Kay punta ning ma-expound, kaya lang sabi nga ni, sa likod mga tugang kan libre ang aldaw, ang init kang aldaw, natatamahal. Yan ang ihapot at todo sa speaker ta. Ta sabi nga ni Sir Boy Nalanoso, ang problema nga kaan nga amigo, mahal, kaya nga can't afford so iba na magpa-install. Tamahal ang pagpa-install kan solar panel. Pero yan palang junior, pwede man na face by face, palan. Dit-dit, gerpig upgrade na lang nga sa 20,000. Diba? Sa 30, pwede pala yan i-upgrade na lang. Tama yun na Taka kasuha banggi ka nagka-chat ko si Cham na Sinyega, Dr. Cham Sinyega. Ano ka nang ginibo niya? Diit hanggang sa ang harong niya na kumpleto niya kay solar panel na kayang pandaron ang mga gamit niya. Hello? Good morning, baby. Good morning, Migo. Actually,
iyan no, applicable din sa albay, tamahan ba ang kuryente ta? Nya, at yung nga ni, kaya nagbagibo kita kay ni. Actually, David, dapat may option sila. Yan lagi personal o speaker mo. Paano kita matabangan? Sana sige-introduce nila. Ano, pakiulit daw. Paano kita matabangan na magbalo kita sa sige-introduce ng solar energy? Yan. Ihaputa iyan pa rin taon-taon. Number one, David, sabi kini. Kasi Ihapo, buday yan, ka. mostly, Nga ni na, di ako magpara problema, maghapot ka taon-taon. umakla na, mostly ba ngayon, David? Oo. Ngunyan, kung itawan nila kita other option, let's say, kapitan nga mo nyan, Na. 10% mo lang itaw nindo. Yes. Teres, pwede ko tang arugan, nakulog ka ng mamumuya. Ang Iyo. pinaka-problema ta meeting mo nyan, kung paano kita mag-invest dyan, na dahil magkita to invest. Oo, tagari. Ang totoo pa rin, mahal man talaga ini. Totoo yan. Makikigkig ka sa primero mong gasto. Kaya baga nakakakuan lang ka ini, sumidyo ayo-ayo. Buda, ito sabi ni Dr. Samson Yega na gari diit. Na-upgrade pa lang iyan. Na-upgrade pa lang. Lalo na sa mga hybrid na pick-upon. Oo. Kung di ka pag-aw pa, bako man sa pag-ano, buwan mo convenient ka pagkaturo mo, naka-aircon ka. Correct. Oo. Kung yan, kaya nagpakot-akokaan, ayos ka ba ng million babies? Sige na ko kalma ko, Iyo. Diba? Kaya, ganyan, kung by time, aputong ka siya, tinda, paano nindo kami mga albayano, matabangan, na lumitaran ang paggastutan sa abra, baga. Iyo. Gusto ka rin, big affordable na, ano mga tips para magpa-install kay gari affordable solar panel energy? Correct. Diba? Ano kaya, sige. First phase, ilaw. Ilaw sana. Hindi nga ang tuskahan. Yes. Oo. May magkaya, kung paano nindo kami tabangan, na cover mo yan na cost nindo. Yeah. Nindo kami tapanon. Yes. Oo. Diba? Very good. Iwan ng ipunto tatabi. Maray, ipunto tatawad dyan, Migo, para makaong kita, makadiscuss. Yo, salamat to na. Salamat. Yan, diba? Magayon. Mga to, iyan po nga tugang ang kanon ta, tod magdangog ka mo, magpartisipar ka mo, tabi, mga tugang ta, yun na ini, nganin, ilinga, si Engineer Perdigon, Engineer Virgilio Perdigon, si Sir June, dati ko katong kasabay sa Aquinas University, yan siya ngunyan sa Forbes, nailing ko siya nag-post, garo, sub na asya ta, igwa pa lang siya kay solar energy sa harong niya. Ako, pagtitipon ko pa sana. Interesado talaga ako dyan. Pagtitipon ko pa sana. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, good morning, Migo. Magayon na topic mo. Dapat ko lang, dapat igawa kasi ng mga lower price na kaya kang mga pobreng tao di sa DSP. Iyo, yes. Tama sa ron sa pwedeng ihaputa, Migo, dyan na hapunta. Ang pinakabaratong presyong kaya tang bakalon, so automatic nang yaon sa hong. Yun Ako nagbakal ako actually, buda mga online baga, di sa online baga igwa, online. So sa online ugali, madali on. Igso, Oo. kita ko di sa DSP, ikaw mas silang mayaman. Igso. Buong ka na ikaw. Baka may mabakal tabi sa mga parabakal, kasi kaso na sa parabakal. Ha? Ito. Baka may mabakal. Ha? Ano? Ito na nga Ano? Hindi sa DSP baga, bako man gabos affordable na makaya magbakal ki 20,000 up Yes. solar power. Yes. Dapat igawa man silang so less than 5,000 or so kaya sa isang pobreng tikoy. Oo, ihaputan, Migo. Gusto kong i-validate, sabi kan mga Migo, na pwede palang face by face na upgrade. Yan. Yung ani. Oo. Yes, isa man daw kung halimbawa ang sweldo mo, kaya mo silang sasalungan daw na pagkaon. Oo. Maka-afford daw ka. Kaya nga anong mga affordable ways para maka-afford ka yan? Yung ani. Yo.
Yung man sa tabi mo, senyor. Sa... Latusong ko yun. Iyo po. O, yan tabi Diyan ang hapon kita mag-uroron kaya. Dumangog ka mo. Dumangog ka mo, tabi, mga tugang, tangani na masabutan ta. Great, sabi. Madangog, tabi ako. Interesado ako dyan na hapon. Magayon ang solar power na iyan. Malinig sa environment. Dan Ella ng Barangay Marirok. Yes. The best, sir. Salamato na. Mag-apot ka, sir. Mag-text ka, Todd, sir. Tabi. Hello? Hello sir, good morning. Good morning, boss. Sir, sana magkaroon ng kakompetensya ng APEC at mga geothermal na yan. Para hindi kita magparaasa. Kagaya dito, hali baka totoo digbiyan. At kita nagsakripisyo o nagtitios kang mahalo. Yung nga ni sarang kwanta, ini nga nang saro sa mga pwedeng alternatibo ta in the future. Pag nakaukod kita kaining dakol sa ito nagagamit. Noon, may nagano dyan sa tabako. Sabi, magano kang solar dyan sa may ano? Sa papuntang Malinaw. Tawara na ba ito, sir? Iyo mananggad. Iyo mananggad. Tamang pigsabi mo. Ikaw kang kaito dyan. Tata ang Saudi Arabia, may oil na. Pero may solar silang nakulong. Iyo, nasa desierto pati. Nailing ko ito sa CNN. Opo. Nakabalad. Pa yan, 80s pa. Correct, Ang mga pump ninda sa oil, walang generator. Walang power supply na only solar power. Talaga, sir? Talaga? Oo. Kasi yung tugang hali duman. Ang pampanda nila kang sa pag-generate ki oil, petroleum products. Solar sila. Solar ang energy? Yung solar Nailing mo na. Diba? Oo, kasi di man gabos asa sa gasolina. Tama. Mayaman po ang Saudi Arabia, ang Egypt. Gusto sabihin, sir, ang Israel. mas gari makakatipid sinda sa solar energy kumpara sa oil mismo nindang gigamit magpaandarkan ko ninda kuryente. Yung ma'am, ang Australia, mayamanon. May solar. Iyo. Kitang pobrehon nga tapos nagtigasan kitang geothermal, ginisa pa kita kan sa diritang mantika. Nangyari sa Batana. Mapasiring sa Manila, pagbalik di pira na. 18 pesos ang per kilowatt hour na sa APEC. Yes. Ako 500 plus man sa natin babayadan ko, sir. Ano mo niya, aram mo, kung pira na 1,700. Iyo, sir. Ako yung man, nakigaw kang bill. Samantalang kung television, ang refrigerator ko, tigagadang ko pagkaturog ng alas 10, mag-agad na yan. Iyo po. Tapos singil siya ang araw dun sa kuya. Inom lang pala kami. Lala akong television, talasira ka na APEC. Sir, dapat mag-isip-isip na kita. Yes. Mahal nga pero sana, tabangan kita kang gobyerno. Ang gobyerno mismo, mag-ibog kiparaan. Iyo. Iya po pa yun, sir, daw ta. Nuclear ta. Iya po pa daw naman sa mga radio speaker tata. Ilingon mo, sir. Iyan baga, libre ang solar. Matatagero kulang ki atensyon ang gobyerno ta para dyan. Adi? Iyo po, ang Singapore po, ang hali sa, hali sa Thailand yata yan. Singapore? Yan. Basta may biagyan sila. May nuclear yan Nuclear. Mayaman ang mga Singapore. Iyo manangga. Nuclear yan. Yes, Kasi ilang brown out kagay. Ngunya na Aldo, nakaapat ng puro pundo ang magpupo sa baong maaga. Tapos sabi yun ni Ma'am Pat, sufficient daw ang power supply ta. Buwa kita Yeah. Okay. Sayang mga oras ta sa inda. Iyo, sir. Salamatan po, sir. Mga kita nag-asa sa future ta. Opo. Sa future nila. Yeah. Okay, sir. Salamat Thank po. you. Thank you so much, di ba? Bye-bye. Yes, thank you. Alright, very good. Salamaton po, sir, Very good. Magkano itong reaction kang paradangog tata. Ang apot niya, ili nga, so, tugang niya, nagkatrabaho sa Saudi. Diyan ba kayo niya, mga raw kang petrolyo, gariyan asfalto na, pigugudak yan sa aram kandaga, pigmimina. Ang pagpump mga tugang kan petroleum products ninda, ang nakakapa-under ka ito, solar energy. Sa Saudi baga, mainiton. Natay yan. Australia nga yan.
may arog kayan, mga solar panel. Oh. Nata kita tagari kita, day harani sa gobyerno ta ini. Maski si say bagang presidente tapon kay Ate Cory, ay si Marcos kaya may nuclear siya eh. Kaya lang din nangyari. Cory, hanggan mga tugang ka, so, gabos ng presidenteng uminaragi, giri kulang ang apil sa inda sa administrasyon mga tugang kan solar energy. Pero ili nga si sa Ilocos, windmill baga, inda kung kumusta man ang efficiency ka ito. Sa Boracay, ka nagdumang kami sa Aklan. Kadakol kan windmill duman sa Bulod, sa Aklan. O, natata, di ba? Natadayta probinsya ng solar na libre. Ano daw ang disadvantage ka yan? Ihaputa taon-taon. Hello? Okay. Yes. Good morning. Just a food thought po for this morning. Pwede ako mag-share lang? Sure, no problem. Go ahead, sir. No problem. Ayan. So, very po kayo nagiging tagap na kita sa mga positive effects ng solar. Pero naputado po sa dirita na if solar energy is really a clean and sustainable way of procuring energy. Mm-hmm. Yan. So, share lang no, sir. So, pag sinabi na to yung renewable and sustainable, dapat na-recycle yung energy. Pero ang problema kaya, sir, sabi daw, Opo. na ang solar energy is, kataklang kang parts niya is non-recyclable and non-renewable. Because some of the materials like cadmium, na tigamina pa, or minsan, di na po napakinabangan na tuya. And bako man po siya as efficient as petroleum-powered na energy. Kasi po, pag solar, we need apakaraming solar panels or kung bako naman, mag-yun na area para i-shut up ang satuyang mga solar panels. So, higit po na ito maaaraman na bako mo talaga ubos na produkto is right away solution sa satuyang environmental problem. Yes. Oo. Yun man lang po, sir. Sige, sir. No problem. Salamato na maray. Magayod sa iyang punto man na. Pwedeng ihapot na taon-taon, John. Ihapot na taon-taon. Siyempre, may point siya naman, pag sinabing renewable, may recycle, process duman. Okay, iyan ihapot na taon-taon. Salamaton tabi sa araw ka ng mga ideya. Pwede niya itong maging point of discussion later sa tuyang mga speakers. Pwede installment ang payment sa pagkagkisolar. Halimbawa, worth 60K. Payable for 12 months. Gari baga nagbakal ka kimotorsiklo, dakol mapa-install ka yan. Installment ade. Pwede. Pwede man na mangyari yan. Mananggada. Magoy ng punto. Salamaton tabi. Ihaputa later. Hello? Additional, sir. Yes, sir. Kaya din po nag-ano ang mga politiko kasi lalo din sa first district. Ang kingbabayan nila, hali sa gobyerno baga. Ano daw kung dahil silang sweldo? Tapos magbabayad sila sa APEC. Siguro, mahalap, mabagunin ng batas. Iyo mananggad, sir. Iyo mananggad. Sabi mo nga, pera ng presidente. Kasi sila nagpo aki pambayad. Iyo. Diba? May point ka dyan. Oo, patay na naman ang APEC ko. Wala na naman. Tapos na naman. Wala na naman sa radyo, may. Patay na naman. Pang-lima na ini, sir. Wala na naman. Kasubanggi pa. Patay sindi. Kaya ako, sir, nag-gibo ako kay paraan. Nagpag-gibo ako kay battery. Iyo po. Tapos, ang battery ko, lagi nakasaksak yan. May nakantaan nanay ko, magna 90 years old na. May ilaw kami, inawan ako ng pinsan kong electronics. Iyo po. Pag nagkairak mag-nanay ko, dahil ilaw. Nakasaksak na pirma, nakacharge yan. Pagkaan daw, gigadan ko ng ilaw. At nagka-charge siya the whole day. Pagkahapon naman ka, mapuo naman ang apikaan, patay sindi na yan. Tamadiklub na naman. Kaya kami, dahil na kami ito para aso ko minsan. Iyo. Pero kailangan nga dapat magsadiri na sa lugod, biyo pa. Di ba? Yes, sir. Magsadiri. Talaga. Ang dekitang, sabi nga, yung power ang mga politiko malipad na kay Mayor Rosal. Sana matuloy na ni Governor Rosal. Yung inaasam-asam ta. May balik sa aliso. Tapos mabigyan ng power ang mga tao, consumer. Hindi kung sisi ang nakaupo dyan. Kasi ang politikong yan, hindi man makakatapong sa tuya yan. Ginagatasan lang ang mga Pilipino yan. Ang mga boto na kailangan na sa eleksyon. Pagkatapos wala na. Opo. Kita ang
Kami, yung si Sir Polito nang sabing pambabaw ng presyo kang electricity digdi sa tuya. Ang Dema. NGC, ang ang NGCP, grabe ang singil sa Oho. sa konsumo Transmission. sa. Oh. Kasi may adi ka, di ba, gobyerno? Yeah. Gobyerno mo siya na magalang NGC sa tuya. Okay. Inuno ko lang kita. Sige po, Yes, sir. salamat Migo. Mabuhay ka. Alright. Di ba na? O, sandali. Di ba? Ayan, tabi. Mga tugang alas 8:15 na. Oras po sa Pilipinas. So, basahan tayo na muna sa mga reactions. Kuya G. Azucena. Maray na agad tabi, Kuya G. Salamat sa pagtutok sa tuyang programa. Kuya G. Yan. Bata mapista dyan sa Tagas. Hello, good morning. Good morning, Gizzy. Yes, sir. Naisip ko lang, ang mga mayamang bagaong nasyon, lalo Saudi Arabia, Australia, No. iyan paano ba ng solar energy? Investment iyan. Iyo. Dahil man kita ang Pilipinas, dahil kita kaya mag-invest, kaya araw ka na kula. Magasto. Kaya dahil iyan, ipo-prioritize kang sa tuyang gobyerno for that reason alone. Aha. Kasi sa bagawang Saudi, especially ang Saudi Arabia, kung pinag-tax nila kang perang bilyon ang pinasto nila. Now, that billion cost us for 1 year budget ng Pilipinas. Iyo. Tama. Kaya araw kita kaan mo yan, dahil gusto man kang presidente, dahil kakayanon, kaya kanya-kanya kita nun niya. Okay. Dahil nakita ko para turuan kung siya may problema. Unity. Sabihin na kita, kung kaya mo na magtipid, Magsanya. No. Thank you, Tatay Bibi. Sige, Migo. Salamat. Alright. Bueno, alas 8:15 na. Oras mga tugang sa DCGB. Asin sa Pilipinas. Sandali lang may public service digda, no? May public service digdi. May text sa kuya si EBP Glenn Barcelon. Sabi niya, condolence tabi sa pamilya ni Manay Ana Abion kan Barangay 14, Ilawod, Legazpi City. Sa pagpaaram na kan sa endang ama na si Vito Tagub Abion. Anborol, ipapaisin na sana. Tabi, sabi ni Ate Ana, good morning tabi ha. Ay, yung man ng retired employee ini sa kaap. Iumidbid ko ini. So, yan kayo sa airport. So, yan kayo sa airport. Ano yan? Ano ini ang nagtatrabaho diyan sa ito nahiling diyan sa domestic airport. Ate Ana, condolence po sa pamilya ha. Tabi, kamay mo diyan sa Barangay 14, Ilawod, Legazpi City. Gadana palan sa endang ama na si Vito Tagub Abion. Condolence lang tabi sa satuya na kamidbid. Alright, sige po. Ingat tabi, sumalangit nawa ang tabi ang ang kalag kansendo tabing ama. Ang lubong tabi para sa mga nagkamidbid ipapaisin na sana. Okay? Hindi po sa DCGB, ha? Siguro so detalyes ka ni text na lang gari sa kuya kung rin ang lubong buday ba pa. Mientras tanto, sabi ni Doc Nats Rimpilyo, okay lang na mahal ang kuryente basta igwa kitang pambayad. Ayos ka man. Doc Nats, maray na aga. Dumantabi kita kay Ans Galero, mga tugang Albay Provincial Education Department. Rinuso nin mga aplikante para sa educational assistance. Yun na yan. Pag nararadyo talaga, nagkakawaragas. Ans, good morning Ans. Kumusta na si Primong Cham? Kauron ko kasubago, nagkagaw-kagaw. Naata na nga ni, pwedeng si Primong Cham magkaparaas yan. Sabi nga ni, tinuloso kayo sa pila. Ilit na nga yao. Magkaparaasan si Primong Cham, lalong sumaday ka ng busis. Pwede. Sige, go, i-detalye mo. Maray na aga giraray VP, maray na aga sa mga paraan tabay. Location kan DCGB News, siyang kitari di sa Luwas kan Provincial Education Department sa Apsimo Building sa Albay District. Rinuso VP kan kadakol ng mga estudyante. Puni di sa may entrada kayo ng Apsimo.
Kasi siring duman sa may parte kan na garahe kan apsi mo sa likod ining parte VP. Nakulon ang mga estudyante na digdi. Alvin kan input niya to si Provincial Education Department Head Dr. Cham Zuniga. Dahil man sindanin anunsyo na pigbabawi na ninda susendang enot na abiso na temporaryong pupunduhon gunaan pag-akseptar kan mga aplikasyon para sa nasambitan ng educational assistance. Sa pagkikipag-uron tabi kan na DCGB News kay Zuniga, sa iyang sinabi na kan Agosto 26, 2022, enot na sinang nagpaluwas kin pahayag na talagang pupunduhon ko na para mientras na pag-akseptar kan aplikasyon dahilan sa kadakol na nakatambak na application sa inda. Asin kay puhan maninda ini i-review asin hilingon kung ang target nindang 3,250 na beneficiary kay ini naabot na inilingon pa kung may magkakanigo pang budget. Sa ngunyan, dai panin abiso si Zuniga, may kinarablig di magkakaigugo na sindanin meeting sa sendang departamento. Dahil sa kadakol talaga VP, napuyo na nagbabaka sakali dahil ni na posibaka daw na matawan man gira rin tsansa, maresibi man gira rin si aplikasyon na may kinaaraman sa siring na educational assistance. Sa kunyan VP, pagsabot, hiraro na pagsabot kan publiko ang nahagag kunya ni Zuniga dahilan sa bako basta-basta ang pag-release dahilan sa susugan ni sa iya, may mga na-check sindang application may kinaaraman sa bagay na ini na kunyari o ano daw nag-claim na indigent ini pero ang magurang abogado an iba pang mga estudyante digdi may mga tultul man o kaya halangkaw na sweldo ang mga magurang kun kaya dapat talaga agi daw sa magkakanigong evaluation and siya talaga ang kwan, siya talaga ang dapat na qualified na maghagad kaan, mag-avail kaan. Ang qualified kay anong qualification kan estudyante? Kamag MVP? Anong qualification kang estudyante na dapat maka-avail kaan? Susog kay Dr. Cham Zuniga, ang mga qualified talaga digdi ining tertiary students na indigent kumbaga talaga. Indigent, tertiary, college. Oo. So, hanggang pira ang pwedeng ma-avail? Ang kada saro VP, matatawan ki 2,000 pesos. 2,000? 2,000 pwede na, di ba? Oo. 2,000. Ano ang requirement sa pag-avail? Ang requirement kay VP, kaya certificate of indigency and then sarong nagpapatunay o ining certificate of enrollment o registration na sinda presenteng naka-enroll mo niya na school year. Oh, okay. So, valid school ID ang saro pa sa mga requisitos. Oh, sige. Mas maray man yan na, kwan. Basta so talagang tiosan matawanan. Oo. Ano yan? Dapat siya nag-eskwela yan, private o government school? Both public and private. Both private, okay. So ba siguro na dahil kaya ma-avail kan, magkakadalang, isuporta na lang ni Dr. Cham Zuniga. Siya na lang ang magtao. Maintain niya na lang na scholar. Siya na lang ang magpa-scholar. Taraman mo, kaya niya man yan. Nagsusolar nga eh. Yeah. Pero sa totoo lang, sa roon sa magayon na programa, di ko aram kung kasi nagpo niya na administrasyon, pero magpon pa kay kong Joey Iguana kan eh. Oo. Governor Salceda Buda kay Governor Bitsara. I do not know kung before kong Joey Iguana kan, di ko lang matandaan. Pero magayon na programa na gari magtatao man lamang kasistensya sa mga kababayan na medyo kapo sa pagkabuhay habang nag-ireskwela. Okay. And yan, VP, masabi man sa to ni Dr. Zuniga, mapaabot may informasyon sa DCGB News kung in kaso igwagirarisin na pagbukas kan applications for the educational assistance. Ito VP, halidigdi sa PED sa Albay with Boy, Ans Galero, Salamat, Ans, sa report. Alay dyan mga tugang sa luwas, sabi kang texter ta, ang mayaman kaya ngunyan, ang pagmati, tios naman, tamarahalon ang barakalon, ang tios lalong minatios, #unity, lang malakas, yan. Okay? Oni po, so ano yan tabi ayan, pareho pala ini so condolence tabi sa pamilya ni Kuan sa piganang tang public service ka sa bago. Okay? So condolence tabi hali sa pamilya kang DCGB kay Manay Ana Abion kan Barangay 14 Ilawod, Legazpi City sa pagpaaram po kan sa endang ama na si Vito Tagob Abion. Ang borol po ipapaisin na sana. Okay? Pero ansay na pong residensya
Yan po dyan sa Barangay 14, mga tugang, Legazpi City. Okay, mientras tanto, nasa linya po mga tugang si Jimmy Nasalita sa dagdag na report. Mayor Alan Arandiacan Piodoran Albay naka-fast forward na advertisement and buses. Sa Kabaldian, bako tapos na proyekto ng gobyerno. Report mga tugang kay Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim, come in. Salamat kami, Bibi. Maray na aga sa mga parantaba. Pigi-imagine ko si Mayor na dagit ang itsura. Dahil tinanaw dahil naman niya so rampa, so hapon, wala man doon nagatrabaho. At ayun na nga, ni baga. Dahil man niyang trabahador. Naman yung trabaho ng computer yun nga kawan ka di wala ko kanya kung parang pag ngayon problema naman ko lang pag mga tao diyan. Nagapon sa nangyay ako kapon kalilibot din sa mga proyekto sa Piodoran na dahil man nagtapos-tapos uto naman niya sa seawall sa boulevard. Makapa kinabasan sumakapa. Naghapon sa nangyay ako yung dalang niya yung nagbalibar man katapos taon nga proyekto nga makapani man pagtapos nga mga proyekto na Piodoran. Para uwi ko niyan tinarapusan nila mga engineer ngayon naman manilingin sa maray nag-ibo sa implementasyon. Tapos po nga sa DPWH. Gary advertisement na naka-pass forward sa BBP. So, boses ni Mayor Alan Arandiacan Piodoran durante ka nakaulay kan DCG Biños ta pastidyo ng maraini sa haros 2 bulan ang nakatingga na road widening sa sentro poblasyon konsain sa diring proyekto kan DPWH 3rd Engineering District. Sindaman sa na nagpapundukan sa diring nindang proyekto na daiisi kan alkalde kunata pinundo hanggang sa ngunyan Tiwangwangan project. Iuyaman ng alkalde dahilan sa pupunan sa naan mga proyekto sa Piodoran arog kan rampa sa pier seawall ngunyan seawall punduman dakulaunan budget 200 milyones ngunyan sa road widening na naman stop sa sentro kan na Piodoran an oring-oding na nakaanto sa karaman kan alkalde kaya dahil ni pinondo kan DPWS dahilan sa project engineer ninda 7 meter sa na ibong-ibong kan tinampo an inimplementar samantalang dapat 10 meter dahil ni BBB an nakabaldi digdi sa alkalde tunata nga ka nagpupuon pa sana dahil hindi pinundo tulos ang unya na naka-implementar na ngayon dalaga na sa project pinundo yung nagaparauran na butong ang tubig BB dahil man nagdadalaga na sa tinampo na bibiyoan na tubig dangan kung may diferensya nga sa ibong so sa ibong ang trabaho nila talaga ni matapos tulusan sa inyong trabaho pamot ni PWH sa problema nagkaradal niya sindang karalawig-lawig ng mga tao ng pag-schedule ni Teman niya nangahiling sa maray na servisyo ayun nga Presidente Bongbong Marcos na dapat si Bongbong Marcos na sa basa tapos na nga si Duterte ba Bongbong Marcos nang medyo manggiraray niya bakro doon manggindalagan ka trabaho di ba ano ini pare-paro na sa nang ipamidig pot Ay, nako. Kako gira. Ano? Hindi darap sa imbarita ko. Ate Lucy, ano na nangyari kay ni? Di man ka nagkatara. Ikaw tabi, ebidensya si Jimmy, may footage po si Jimmy nakuha. So, road widening, okay man, so kanal, tinaklo ba na? So, tinampo. Dahil naman ka nagkatrabaho para konkretohon ang shoulder para parte kang road widening sa Piodoran. Man, halipot yan, BP. 7 meters na yan. Nakanala na pati, dapat extended pa yan ng 3 meters. Niya, paano sa kanal? Tatabunan. Oo. Ng point kanal, kalde. Dangan, inistak mo yan, hindi. Duman sa ibong. Dapat trabaho na lugod din. Tangan yung dordalaga, trabaho. No. Bongbong Marcos, wala mga presidente mga ng DPWH. Pati mga engineer, nagkararabasa. Nag-respray lang yung karalawig, mag-restore.
pirang tinapos niya. Ay, nga trabaho ni Deodoran. Awin, kayo nagman ano? Ang paguna kaya ning ibang mga taga construction sa arog kanya kan DPWS. Depig abot ki media taharay ang Piodoran. Ipa. Ilingan na yan na sitwasyon na iyan. Kapipi ang kasugpon o ni iba naman ini. Ano yun eh, Jim, regional office ni da, nag-implementar. O, highway, national highway yan. District. District ay kay madam. Bako yun sa region. Kay madam na... Ito, Sa Lumis Artilio. sa Remin Saltil yun nga. Itatapos ang mga proyekto ka. DPWH na. Bago na lamang ang presidente. Pati si Presidente Bongbong Marcos narabasa. Uto pa, Sole Ligaspe, Papiodora na tinampong sa Dayuton. Sa Dayuton na nga niya maawutin sa gilda lamang pabaradasan ang. Pinaparadasan ko na nga sa area ko ngayon kung sakop ko pa sa nangyayan. Ako na nagpabaradas nga kaan. Ako lang yung aksidente dyan. Naluyo na nga akong apod dyan sa DPWH Provincial Engineers Office. Sa hindi may maganti ng mga nahaling Piodoran. Katubaga, kan magtukaw si Mayor Pero bakit nagtara mo ni Kang Inot? Pag-report mo kay... Describe mo nagwari ta, gusto kong magagawang ideya. Sino ni Porte? Ko ka ni pinag-presentar dyan na. Sabi ba ako, napasir si Gobernador Noel Rosal after ka itong mag-assumer siya bilang gobernador. I-guide niya, pasiring dyan sa lugar na yan. Tamagayon na lugar yan. Ta-shortcut na pasiring sa Piodoran. Aling Ligaspe. Sen nga ni Nagi, ito daw kong ideya. Sen Portean. O yan sa i-guide na ako pasiring dyan. Nagluwas Saan? kami dyan. Nakataas-taas at Ligas PBP. Anong lugar yan? Magayon noon. Ang linawasan may. Sen sa Estansa? May report. Estansa? Yan. Alat mo na. Ali. Sa totoo lang, di ko nakukuha kimaray. Haling Piodoran Paligaspe? So, dahil man hindi ko ni sinikan presenting administration. Tagpanahon ni dating Gobernador Bitsara, Di, pinag-iribot. kung hali ka ni Piodoran, di nag-aagian sa Ginubatan area? Kamalig? Describe ko. Aling Describe mo Piodoran daw. Palapas, maagian sa Barangay Palapas, Piodoran. Antinan po dyan, Barangay Road, parang Barangay Road. Sarusan ng auto. Okay, ngunyan. Yan, nangangaragyan maluwas Tibabo, maluwas Ginubatan, mga barangay sa Aplan sa Ginubatan, maluwas Kamalig, maluwas Daraga, maluwas sa Alubo. Diretso na yan sa Ligaspi. Shortcut talaga? ka, bibigay. Ikaw mananggad palan. Gua? Sa stan sa maluwas. Aha, dyan ako linuwas. Ngunya, mababa ka na dyan sa may Albay District na. O di sa may Amek. Dyan. O di yun talaga. Ining, may kinambabaga dyan na haling airport, di ba? Luwas ka naman sa tabon-tabon. Di ba nang laog mo man, halik ang Piodoran? Araniho naman sana. Ang question, maawuton, sabi ni Mayor Alan Narandian, kay puwan nga dyan, tangani na safe man ang nag-aaragi dyan, mabadasan man. Ayun, request naman sa nangani. Pero nagihan ini, nagihan ini. Naagihan nga ni. Ano Kuyan mga nagkakaagi kurban, dyan? Ano nagkakaagi? Auto, ambulansya. Di, ano, konkreto na siya, ano? May konkreto, may bako pa. Pero naagihan nakita, tinampo auto. Kaya magsabata ng auto? Kaya man, pero ayun na nga. Di, madali lang, Jim, Madali lang ta. Inisturbo ko ang sa tuyang OIC Provincial Engineer. Si Engineer Ibo. Hello, Engineer. Maray na aga po. Yes, tabi, Henry. Yes, sir. Henry, Opo. naaga man tabi. Under ka po sa programa. Taon ni may pigi-report si Jimmy, so reporter mi sa third. Nakauro niya si Mayor Arandia. Igwada po kitang tinampo from Piodoran na minatraverse dyan sa Ginubatan to Kamalig. Diretsong Ligaspi tabi digdi sa may Pinarik area, sa may airport. Yes. Ikaw kita titampong si Rical. Ay, si okay. Ang concern tabi, engineer ni Mayor Arandia na mauton da tabi ang tinampong ini. Baka da po da pwedeng malinigan ta. Ang hiling gayod tabi, gari provincial road tabi, engineer. Sige. Tapa-inspect ka tulos siya na area na yan. Planning maaraman ako ng status. Kasi, kumbaga, ang Arab ko, medyo bihira yan agihan.
Oho. Kaya mga satuyang mga para sa mga auto, kaya sharing ka yan. Pero actually, nag-report na kaan, actually si Kong Nando Gonzales, nag-report kung ano pwedeng mag-iibo kang probinsya, tangan ni mapagayon sa ang pwede at digdi sa Ginubatan or ligaw to Theodoran Road, Oo. binilang niya kung pirang tiko-tiko, grabe. Itong Just other road na anticipate, to, medyo pwede ito maging alternate road paduman sa Theodoran. Ilingon ta, actually Iyo daw. program na yun Oo. talaga tabi, Sir Henry. Opo, actually, dit ang nag-aagi po, engineer, maawot nga ni, pero ang tinampo databi, pwede nga gihan ka auto. Kaya lang maawot Pwede, ang both pwede. sides. Oo. Tagari, Yes. suinot nga ning parte kay, Oo. gari pinabasa-basa na ni Mayor Arandia, nga ning maagihan. Kaya lang, habang nag-aloy, siyempre, so nagsadit ng tinampo, so awot, nagtatahaw sa tinampo. Igoda pong parte na konkreto, igong parting bako. Yes, rest assured, Sir Henry, na Oo. kanya na si Mana, malinig na yan. Ay, Hello, very Pepe. good, oo. Hello, Pepe. Yan, Jim, ano Jim? Kuan ni Mayor Alan Arandia. Ano sabi ni Mayor? I-guide niya siya mismo Iyo. kung magpadala kitaw digdi. Opo. O, engineer? Engineer? Yes, sir. Kung magkapadala ka databi, pwede magbisita, pwede diyang i-guide ni Mayor Arandia para masundan itong tinampong ito na gusto niya nang na malinigan. Masayang na pwedeng magamit man kan mga tao tabi. Yes, sir. Rest assured, Opo. Sir Henry, na taon, papo doon ta sa mga tao ta, sa mga bush cutter ta, Aha. i-deploy ta mga sampulo. Yeah. Ay, very good. Very good. Huwag mo kan si Mayor Arandia. Paisiyan mo man ako, sir. Engineer, Ay, sir. siya. I-text mo ako kung maduman engineer. Tanganing sa mo yung reporter, ipa-video ko, may report lamang siya. Ikaw lamang siyang dagdag trabaho. Iyo. Actually, talagang naka-schedule lang sa Kuya Tabi, Sir Henry. Aha. Kaya lang sa kadakulaan kang probinsya kang Albay, Aha. yung priority ta, so dapat i-priority. Iyo so man ang talagang gan. nakaka-apekto Iyo. maray. Yan, kaya awot lang yan. Opo. Madali lang yan. Iyo, lang madali yan. nita para babasa-baso para gari ma-iway dining so awat mahali. Pwede Yes. nang magihan kan mga kababayan Oo. tagiraray. Tayo ni palan, hanggang na digdi sa alubo, Yes, totoo hanggang yan, sa alubo. totoo yan, Tabi. Pasiring sa Legazpi kung magi ka digdi sa maistan sa area. Yes. Pwede na pala. Makusa na Oo. yan. Yes, Opo. paduman sa Piuduran, igwa pa kitang tinampo sa may Baskaran, paduman Yeah. sa Hubilyar. Une, si, dakulong palang itang provincial road sa di, na pwede. Oo. Oo. Oo, okay. Igibunta yan, papasada nyo tunta ang probinsya ng Albay sa paagi ki paggibo ki mga tinampo Yes. nga ni mas arenay na silda Yes. sa Kabiasnan. Yeah, opo. Sarap pa tabi, engineer, last na lang, taon ni may nagte-text man sa ko, igwada diyang kitinampo sa Biyo Pulangi Road, tabi, Biyo Pulangi Road, Biyo, kulang lang ang detalye. Pulangi Road. Pulangi, sa Pulangi, may, siguro sa may Bicol University, ini kang Pulangi Campus. Bicol University Pulangi Campus. Oh, may tinampo da dyan na, ang sabi kan texter, ta so pagka-text niya, please pardon my word, word niya ini, sabi niya, bagulbul da ang pagtrabaho kang kontraktor, di ko aram kung anong klaseng klasifikasyon kan tinampo tabing ini. Sige. Meaning po, gari ongoing ang construction. Pwede yung kung project na yan, Oho. pwede yung kung project ang probinsya, kung may jurisdiction kita, Opo. pakaskasun ta. Iyo. Tatay kumaskas. Pakurukas kason. Tang interpretasyon ni, garo da maluyang iro. Pagkaskason. Pero rest assured man tabi, Sir Henry, Opo. kapag yan may program of works yan, may Yeah. timetable yan, Opo. dapat tapos ninda based on the program of works, Yes, based on the timetable na project duration. Takunda i-search kasi dati liquidity Yeah. damages. Opo. Okay, engineer, salamaton sa pagsimbag tabi ka na budgo mo niya na aga. Mabuhay po ka mo. Salamat naman tabi, Sir Henry. Okay, thank you. Mga tugang OIC, Provincial Engineer, Clemente Ibo. Jim, Yes, so, yan ang maray na mga simbagon. iyo baga, Pakaskason. Kung dahil pakaskason ni Mayor ang boses niya palang pagtaram. Dahil, kaninot pa ini. Alam mo yun ang bagay ini? Dapat talaga palang bago ta naman ang mga style kan dapat mga kapag reporting ta, makaskas naman. dapat reporting ta makaskas Makaskas. Pati ang follow-up ta dapat makaskas. Ikon mo Yugon mo yan.
Oh, maintenance ang solusyon kang problema ta si Engineer Ibo ta siya nakakaisip kang sitwasyon. Opo. Basta kung nakantabay siya, i-fix lang kita. Tayo babarita Yes, tama no? ibarita ta. Buda mo bakaan si Mayor Alan Arandia. Dapat maulihan ang pagtaram ni Mayor. Tawa ka bakas kaso na inahin. Tuwal ka na hiling. Paano ito? Okay, sige. Ayan. Ayan sabi, thank you so much kay Provincial Engineer Nong Ibo. Engineer Clemente, Ay. Clemente Ibo. Nong Ibo. Ayaw mo nang nung palan manang ni pigulo na no, Clemente Ibo. Oo. So yun sabi Vivian, mga dagdag na informasyon. Giri, Jimmy, nasalita din si Jimmy yun. Jem. Oh. Giri pare man nasala si Mayor Noel, Governor Noel kay binugtag si Engineer Ibo. Oo. So kaskas kang reaction pag nag-apon kita, alos makaskas man di ba? An barita ko kani sa masunod pagpan. Maluway-luway na. Takanayos na. Oh, tanayos na. Pero pag napanayos, kakaskason mo yo. Next week pagkita ha. Sige, wala ka na. Salamat, Jim. Thank you so much. Alas Jimmy, nasalita 8. din si Jimmy yun. Thank you, Jim. 8:39, mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras. Daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Milo Energy. Magpursigi. Lemex na kawawang batay lobo hinika parada ng salbay plema may halamang munti natural ng pampawi kung tawagin ay lagundi nasa Plemex for Kids yan sarap lasa orange yummy banana Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. tigil na ubo sarap na huminga Plemex lagundi for kids na basta lagundi Plemex Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Crave and claim sa McDo app. Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Double deals, double savings, double chicken, double burgers. Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Yeah, tara, let's crave and claim fest sa McDo app. For big cravings, download and claim now on the McDo app. Terms and conditions apply. Promo runs from September 1 to 10, 2022. Per DTI Fairtrade Permit Number FTEB 148934 Series of 2022. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukua sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. JR, bilisan mo, manguhuli tayo ng mga ibon. Ayun no, dalawang ibon
pa sa taas ng tore. Tiradurin mo na. Saglit, akit lang ako sa tore para mas matamaan ko sila. Hep, hep! Bawal yung gagawin nyo. Maaari kayong makuryente sa taas ng voltahe na dumadaloy sa mga tore na yan. Bawal ding tiradurin ng tore at linya dahil maaari itong masira at magdulot ng malawakang brownout. Naku, ganun ba? Buti hindi pa ako nakakaakyat. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Doc, ano po ba yung booster shot? Fully vaccinated naman ako. Kailangan ko po bang nito? Oo, kailangan pa rin natin ang booster shots. Ang booster shots ay dagdag na COVID-19 vaccine na ibinibigay sa isang tao para maibalik ang proteksyon na humina o nawala. Ito ay ilang buwan matapos makompleto ang naunang mga bakuna kontra COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Sarong Pakiramdam, hale sa DOH Bicol CHD. BMEG Integra 3000 Plus Mixed Pellets and Grains. Gawa sa tamang timpla ng expertly formulated pellets at grains para sa magandang pangangatawan at tamang timbang ng inyong mga manok. BMEG Integra 3000 Plus. Iba ang laking Integra. Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Urago ng Bicolano, ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan mo. Ang gulong, babanatan ko. Canrexidol Forte, bilis banat sa kulugkan payo. Baghat, kulugkan hawak, asin kalintura, in as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kasa tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, tatlong tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Bangon tayo! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinemorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. In your life, you have a soul. Sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Kasa tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, tatlong tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Spray for bahid lang, makapitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with virus defense action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna
magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong Pagiromdom, hale sa DOH Bicol CHD. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpastas Alaksan. Alaksan FR. Diretsyong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arrogant Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na igwang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Igwan man lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa ka pa, kape na may halong herbal, i-Gyms Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayan in proper diet, healthy lifestyle. Asin sabayan in pag-inom ng Gyms 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang balik kita sa programa. Mga tugang 10 minutes bago magabot ang alas 9 in morning sa DCGB. Nasa linya po ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kay Batabi si Lowens Barzena. Ngunyan pong pag-aaga. Hindi pa pumasok yung headlines ni Lowens. Wala pa. Ilog ka na si Lowens. Come in, Lowens. Good morning. Good morning, Tabi VP. Good morning sa mga paraan tabay. Tigo umangon yan. Saan mga nagtirila. Kamas nagi daw na makatawo ang proseso kan Civil Service Commission o CSC Field Office of Albay sa mga nagmamaot na maka-apply sa Fire Ascent Technology Officer Examination nagigibuhon sa Oktubre 23, 2022 digdi sa indang opisina. Ini makalihis na manutaran niya na aga kan DCGB News na mas naging sistematiko ang proseso na kung saan dahil nga ni sa waiting list system na nag-fill up sa online fill up application tig-provide sa email kan kliente asin tinawan ni priority list so nakuha wara ngunyan min kariribukan na nangyari sa field office kan Albay digdi sa may Ibalon Centrum for Recreation na may diit lang nakasiributan so mga nagpirila datay puhanan pa pala ng vaccination card na original asin photocopy kaya sa mga nagfile ngunyan nagkasiribut ka magpa-photocopy kay ni wara man ito ni nakalaag na required answering na bagay base sa inilaag na impormasyon alagad paliwanag ng opisina pasiguro lang ini na protektado ang sarong individual oras na magkondusyon ng eksaminasyon sa Oktubre. Matatandaan at karibok digdikan mga nakalihis na bulan na pandain halos maka-access sa website kan CSC para sa online appointment system na pinutakpinin batikos ang CSC sa pagsabi na bako patas asin ang pag-end-waiting system na naunambita na araw na kayo niso nangyari na naging improve daw ang serbisyo. Mas daiman initigtawo kumpara kan mga nakalihis na daw. Asin sigon sa pagkikipag-ulay kan DCGB News kay Regional Director Daisy Ponsalan Bragais, ang CEC dahil na matugot na magpa-walk-in na makaraturog mapirila nin mag-aga sa luwas para sa na makapag-file sa indan mga eligibility examination para makalaog bilang empleyado o bilang uniform personnel kan gobyerno. Yan Tabi BP ang mga dagdag pang istorya halidig sa Legazpi Port District area. Ako po si LBB. Salamat, Lowens, sa report. Hali dyan sa luwas. Investigasyon kan PNP Tabako. Sa legasyon kan sarong daraga na binalo siyang kidnapon. Kan mga lalaking nakalunad sa puting van nagpapadagos. Puting van na kuanan kan CCTV. Pigtitrace na konsisay ang kagsadiri. Kamin Jomar, idetalye mo. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Nagpapadago sa pinagigibong investigasyon kan Tabaco Police duman sa aligasyon kan sarong daragita
na siya binalo na kidapon kanakalihis na Miyerkules digdi sa Partikan Barangay Kabangan kan Tabaco City. Inian ang kinumpirmar sa DCGB News Ngunya na aga ni Deputy Chief of Police Major Darwin Sevilla kan Tabaco PNP. Sinabi ni Sevilla na sa ginibo nindang pag-review kan CCTV footages na nakuha duman sa may pinagsasabing exit point kan van na pinagaligar kan aki na iyoan na duminulok sa iya asin na binalo na pugulonan sa iyang braso kan saro sa tulong lunad ng mga lalaki na hiling dinta na uminagi mananggad ang sarong van na puti duman sa oras kan pinagsasabi kan babae na po mas o menos 1:30 nin pagkapon kan nakalis na Miyerkules. Ang banta BBP Henry nakabukas so pinto sa likod o da pinto sa side. May plaka, red plate. Red plate. Roger Honda. Pero kanipahiling ninda sa aki so footages dainang niya nakasiguro sa aki kung iyo ito so ba na nagdulok sa saya. Ayan, sana. So medyo dumana, luminabo so kaso. May confusion. Pero pasado rigdi sa investigasyon, nagluluwas na medyo tugwa man ko ta. Kaso sabi ka na aki, so direksyon na dinuman kan van, iuman so nakuha sa CCTV footage, duman sa exit na parte. Tapos, so sabi ka na aki na dai niya na hiling so plate number, may posibilidad ba ng gat? Kung nakabukas man agad ang pinto kan van, di na sa ibabaw so plate number. Ari na nakabukas naman so sa likod. Ari na nakabukas so sa likod. So nakuha sa CCTV Tan footage. baga, an bukasan kan sa side buda sa likod. Parehas na nakabukas. So likod mo na side, basado duman sa CCTV. I see. So di mo nang mahiling ang plate number. Ito na kay taas ito. Roger, kung makusog pa na yan na gari may kunyan, gari may coil spring yan eh. Oo. Medyo tugma na ko ta BP Henry. So mga testimonya kan aki, boda duman so sa CCTV. Ang problema kan pinahiling na sa aki so still picture duman hali sa CCTV footage. Nagsabi na so aki na dahil niya na sigurado kung ito suban. Ayan. Ang saro pa sa komplikasyon, kan ipa medical exam so aki para hilingon kung igwa lamang nin marka ning kinaputan so braso na pinagkaligar kang aki, pinugol siya kan saro sa mga suspitsado. Wara ni ano pa man na bruises duman, wara ni ano pa man na gaskas pasado sa medical exam. So dumana na uli sa Blanco so Tabaco PNP. Baka man masyadong makakusog sa pagkakapot. Kaya bakit nakabuhi baga siya, di ba? Nakabuhi baga siya. Oo. Ang problema, saro yung ito so nagkomplikar na kang gabos dahil sa medical exam dahil managas dahil na sure CCTV kung ito, so ban kung ito. Tapos nagsabi na so aki na dahil niya na sigurado kung ito ang ban na so binulok sa saya. Iyo man sana ito so ban na nadakop kan CCTV na uminagi duman. May doubt na sa investigasyon. Ngunyan, dahil manggiraray pa nagpundo ang Tabaco Police, nakuha ninda sa plate number. Pula. Ito, red plate. The government vehicle yan. Ito ang sususugon mo niyan kan Tabaco PNP, susugdigdi kay Deputy Chief of Police Major Darwin Sevilla. Tanga ni inaramong kung totoo o legitimate ang plaka o gibo-gibo sana, asin kung totoo man itong red plate, masusog nila kung ari na opisina ito para at least makapagkaputakot lamang. Ako na-identify na kung ano ang number, anong plate number, na in-note na, di madali itong masusog kung gibo-gibo sa plate number o totoo ito. Buda kung sa'yo naka-assign. Tapag, ang implikasyon baga kang red plate, siyempre government vehicle yan. Roger on that. Unless na ginibuhan kipaagi na kuluron kipula para libungon ngaya halimbawa. Taigwa kaya na mga incident ita BBP Henry na ang mga kriminal ang ikadnidang plaka pula para ligtas sila sa checkpoint. Pagpula bagang plaka, para lapos man sa nayat sa ngayon sa gobyerno. Okay. So, iyo yan ang pigsususog kan Tabaco PNP susug kay Major Darwin Sevilla. Aramoninda kung sain ang opisina itong plate number o kung legitimate ito o gibo-gibo sana. Pero
ang komplikasyon ng kang kaso, Tasuaki nagsasabi na di siya sigurado kung ito ang ban. Duman ang Asin problema. duman sa medical report, wala man siya gas-gas sa braso. Dahil man nagsasabi si Sevilla na nag-utik Suaki, alagad nagluluwas lang na dahil na nagtuturok ba sa direksyon kan investigasyon dahil sa mga conflicting na mga pangyayari. Okay. Yan, Tabi BBR, mga dagdag na barata, Jomar Bian, DZGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako alas 3. Ay di, alauna. Alauna po ako mabalik. Para po sa forum Tataod-Taod, may kinaraman po sa Forum on Alternative Energy. Alauna po. Magdarangugan kita digdi po sa DCGB, nakalive po sa Facebook, buda sa DCGB Live app, at iba patabi na YouTube channel kang DCGB. Salamat. Kasi ng pagantabay. Goodbye. Mabuhay. Nagmamadali nagtsatsaga, naghahanap ng kaginhawaan. Subalit eto ka nakahiga, pikit mata, humihili ka pa.